mwalimu Noale na Bishop Noale ane barora bagani labda bachire boniga batoba mayiti lakini kuba manyamule alafu tumanya kogendera bale batubwateti ase mitandao Ndese TV News digital Facebook YouTube Ndese TV News ana bago to tweet @Ndese TV website yetu www.ndcetv.net nabokolika SMS aise dinganto chokwana litukolya lero ase nambera ase screen yao 0792192834 abokoliko boliri bolyo gose uchangie pia otebenga kiyaya mangana gako gendega ekyagera umurobiri oyo obosera gwenka no muroberio otwensi kobwa monotorosio obosera gwenka abagene baito baikire na abagene ko baikire ko tumate butamenga omogani gachire enkanige ko bwena Ndese TV bwanso mugusi twabwenere tukolya lero tiganjage kro asoyo minto Bishop bari batamo manyeti abamanyere ningo na ndasa rule na ralia yanyo lira magani atoletere tukolya lero karibu sana Bishop biabana yes. Ndano sasa mutategara tawa tegari batari ko biya mamonzi biya ya sato vekiri na ndato letere ndere tunyara ko baamo wanda de ko batari nganya sai no biya atu ichine kumyechiga asoko na weta etaria semu chokisi nanyo langa abantu bari ba baito ba kora kancho kumbe mbakora barumuriro wanrende nya sati ka basi nende kasmo ka nendia usikawa so babanya sai na njota de ko salama yanga na sai no muya na nga ko meta na bangi bagimo ba te bango bosira ko basise ni bore wanrende to ba te ndo ko batra marita mwensi na basise ni ko omotoroje na leo kwa bato ile na Mungu awabariki sana. Asante sana Charles Isaboke nere Bishop wito karibu sana mwalimu totebea ningo nanga ikwaru. Asante mkoti kuna kawaida baigirwa minto yes mayeta nempita mausa nyonsi yes na alwa Nyamira County West Mulango constituency kwenye Matuta location Yaramba village yes ande gwakira aba tayari ba minto ngambia mono asingi nyumugana ndeta kuri limo rubito na ekera ngona weta eta alieta Nyamira kanyara tayari weta abanchu abaya bagire limo rubito yes na bono Susan Nyanko umurigeri tomo kongu na ndole mokoyone mona tinga kutoka Mombasa no mwako Eric gaoda au kwani timokoti igakurigeri mitandao gamange pia mono sa mitandao wai go wini nyangao mwalimu St Philip Sirateti no mwako ye abategera yaba yakuru ali musocho yes mwalimu Sirateti secondary yes wai ono mudriver makayo era nanko bago chagaira school ya no driver ande ngale rongo ka Ndese TV taringo kuliria live atolena raiga gombi ya mono ande karibu asi murobiri tukolya buye mono sana abamento mwancho muligere unakwegule Bishop no alegaiga Charles Musomi Saboke omwalimu Peter Mausa igonga Peter Mausa kulo Nyamira anawakilisha Bishop Charles Musomi Saboke anawakilisha Kisii pia buye mono sana na nje nawakilisha Ndese TV neji county chonsi wiki ya ntwa kwanerete ngana twakolete neri tukolya lero gotokobolinga ine chinga kechi chiskuru cheigwirwe chinga kechi abana ba chiri university chinga kechi abana bacha kwanda chi polytechnic ao che obosera nkosi borabora senyomba gose ogwamate nko buneka bole bore goto chikorigiringa nara lya yako gara chinga kechi obosera bwaboneka gose chinga kechi ogwamate ngo chibore bwaboneka de engambo yetu tukolya lero neri tugo chikokwanira naba mintoga iga nabo ngana boto mekerengeri kya kuruga botebenga chinga kicha abana bayigoro chiskuru bakonda university abana bayatire buja wamate ngobone kabole asengenjo yeke neke asiga tigato chake kuruga soyo minto Bishop nandi bona botoma yate botamenga Bishop akara kwanire ngori fare go cha se bibilia igo to chakire Bishop nga chinga kichi skuru chi koigorwa skuru che igoirwe bana ngona bali university abana bayatire mo kobera senka abana ngona bali chi polytechnic ao che obosera komuneka bole wasera bana libo komuneka bono tinga video wasera bana bo komuneka nekera bana baba disco usho banyora injira abantu bamenyete bamenyete batagwatimero naga abantu baro mwana asomete bakamusoma ila kutibati yes lakini umwana wano waitire wano bana bana abo wano baibwana yes wano muswadi akale kuboli antao numusanda kuboli naikuru wano banyaranga bandawu bali kuibwana nosera na kuwa kutoka yo kuila bana school lakini ene nalo tabanga asaba ndo babu atamako wale si kanisa abantu bakumusaba sai
abantu bo bwatogwaje ni bwo kwa kitabu ya Saburi ya 133 na kire uyabanda bamo bamenye tamo baigwanaine abanda kumenya sabo chikugo sinu so chikugo sinu kunya sabo chikago kulinga abana ekerema ba itire ba mo kubegerera yamo mata kalina kilometro buru mwana skulu mo ko iro mwana ade baigwana because mo ndara ba iro mwana skulu ono ba iro mwana skulu anu banyora baigwana banyora mo sira bwa butoki ile to sabanga ki utaigwa no kungene chibesa njeda kwalenga litina lia mabe na mali kwa tani chibesa ile ndo bano gira gere chimenge no siro boke boka talegete na singi ndio chibesa ni chibesa chitu kwalenga ki abantu tigabe truba ni mapema abantu ba unga kundasi komi no kundasi komi ndiko kuja kanyoranga umwano kolida matemo no maitera undi umwana ari kuheta taeta wegade school bagande school inera po mwana yomwe bono ngiutare kugacha umwana umwe school anyora magisi 200 anyora 150 ingwenda umwana wikagade school ande school watu watanga pako mwana ete watu watanga mwana de wins magisi mwalimu no ara na umwana wikagade school ndo mwali yoma ete watu muneko mwana wako magisi ya adaye akole bia yes adaye te bia tinga kichine ngonyorole abamintonga ogwanchira linko bakole karo gwanchira kwabere ya labda yatukana nga umwana labda nale ogochia oiro liwe kelasi ngatigo yara tambuka ngakora atiga kidogo kose kora abwaterera gaiga turakoro yo igatuma yakora ki umwalimu ogwanchira linko bakoro ogwanchira nabo bakoborora mono ekero konyora gutari oigoro mono as a family nyandiria bisabu bigotoka bisaine anga mwana tayo bateguna karatigo aragenda no bulemerwa okobera obati amangana ngabuna yakoreka ogwanchira kwaba lakini etogo sababu na umwana gahetire nabona ngonyoro umwana narokoreta ngara max 373 yes totega de mitandao ngana enda kaira na grade 6 ngana school fees yagorira umwana nari gusaba umuiguri abayiguri bayito bonse twatema lero buna lero chikaunti chiachiri yes chipasa linchiro amusiye barororo abayi bayito barororo abagaba nambaro nanye ni chipasa linchire cyane cyane government twatema nyuma totara iruri umwana we bano okorete class 8 ese ngenjo tari ko muiro class 8 teyo kwa muirani grade back 6 orojo umwana we ngagenda ari kokota pakai ke kawe kana ne oirole nanda kawe kwa grade grade orojo umwana we yimya kare ngakire emenge sana emenge ibona ari sababu na nanye ne amati omwarolire omuigori ari meirwe mwatema gukora none mu muchango onye bayiri bande bare bagwate bakonyora kuri igoro bakso yoko boko umwana yasu umugochi mutwe gahetire buya na mambi ende na baraje bakonya asuku bugori wa mugosi babere yes era bakonye bakore amasomo abo ibona ro tanyo wanjira linkoro yes lakini nase kijugo lemerwa ene ase point yiyo mumaralia chenaro che omuchulo nyali bari manduko nyalwa na saba che support ya bana ni masimba abachumbe baito tigaba support ya bana bakenya because ebe se asidia bunero nayo mujumbe noro no mwenzie naro bono ngana tukugamba abantu baikulia bange iruba bachandegete atari gwikira umujumbe atari gwikira umwenzie umwana wetire buya no mwana wetire tari mugirango 383 imagine ngo mara muno yo ngatabuga atinjira ago ekonya naba esimi wambaro njeke tonale ko natakambeke closing ringa omukazo serikali ye county ye ko rauno mugabana amo n'abajumbe amo n'aba MCA ye bo bwenete bamugatira namo n'aba chief n'aba assistant chief abana bali bonse bi batari kwenyara bale tuamo basombi kuti bese serikali nebwate ule bo mainenga abana basombi naende ko sombi abana ekise ngenjeri munere wende utakani umuntu bona munabona gusi asiase ere mutwe ibaka yo ko sombi abana abantu bakunda kushungana kuruha bono kuruha ibaka twende kungaki kurubugirango kusikuru wasigete abana bayiru jukuru bari batari gokara batari kwenya yes ya kuja mono sana tortararwa bo no matengane ye ekokuna mono nyuma na bishop wateba twateba bwatangania chipase linjiro yes lakini buno moibori nyuma tara decide na nira ni kwa gore base back
karagenda pokese skuru elia rangerigwa uragamba no mwalimu lero principal cheto n'abarimu abangwana nanye ne skuru wete makoko cya kusi principal chinyinge include mu principal ne Peter Ndubi nababo akwalao abana bake bali batari kwenyara lakini babwa baetete buya bacha basoma obana ni scholarship mwana gaetete buya nanye n'abana mbale bakolete form 4 baka asenga nje injira ya muguse yende mwaka oyo makoti abana bakolete form 4 babwenereta kanya kigire kichiriya ama NP mono school je sub county iwo bawete mobi abana babwenete kogende university bakalika mutemo abo wiya lakini akara kuchikosoka mukogoti chigrade banyorete umwana ole kanyole B+ yabwate D+ abana bunabo tigabaira na school chiriya basomete nkageta abarimu mnabona abana basomete nanyama kairo principal gondenga bali baitete banyo discipline baka pointing baira ne buche school ali yenjira ko bakonya bairole banyora matemo abo amaya bagenderere no wabo kwa mutu ibo abayibo baraike school nyuma tarase bero mwana kuchimageka aragamba no mwalimu ase school yarangeiri nabako mwanjira araso school asoma kagenderete kubwati chipase iyo mono sana igo tugenda tukwanera igara obosera gwenka nakuba mono tukojalera go twabolinga ine chinga kiki school chiko igoro chinga kiki abana baite bachire ase university go se college au obosera osobwa matengo bunika burasenka kana kegora bamito baokulera igoro ya school mono asenge njonga obosera na borobwo mboga netinga ekenyoro ose ase tomenyete surroundings abantu basome egere bacha ko babanta baya egerenga enkatebuneka asenge njonga obosera bwenka bwabunekire abana mbabasa kwande school abu ase point yo gwanjereria konyarorenga labda ose mbaro babwate chinyomba iberen gosaba ruki babere kwanyoranga nanjere tienyombe ingira kwanere bishop asenga niyo baso amenyombele otigeye kile kawaida tanabu bando bebelwa wana bokanya umuntu wengira sinyombe tigire nyombe ni nyombe yende kwanyora ndi mumuna kule turuba ndibo nero kolire so mi mwana kebigeli singu musaka tari ku support kine ndenge tara ko boli musaka ndi kwa nyombe ndaba kumbo abana naba abolete ono kyo taba temera lendo lenga ki abana niyo mweta ni beno abana mweta la so mi abana umuntu na abatayo na buka chiete na abo muri ko ndamo so mi abana because esemi nerengento kia motu na kibo cyo kwala cyo ayo mwaka utu adiri use ko umuntu ndaba mwana amuna bitali no nyare umwe principal ni nyare mwalimu no nyare eri etari ao eri mai tomano tere komanyika nayo komanyikana onde je kana ngeri mu kwanjere yo kuko so mi enyomba ke watika kamura nje twale kubasabanga somi abana bonse because nayo nje ala kwa serikali onye lo so mi mwana ngo beke nje nayo ngo kona kero buri tu mwana bidere ko mwele school by the way ngo ngo tu mwana mwele school ba ta ko na America onyo mo se mweta no mosbati umwana ro ko mazo mi mukoli pake university ikera noyo biga noyo ya ka 18 ko era basi mumana ukora no mwana uyu mutigero ko mawai ine sheria America no ba tabanga ni isa ko jana ese to igera kole bya mono because abantu bole ba ko nyora abana bade banyoria banta abana babatika batari ko baso na inda abande bo boire lero ko genda okay no enkenye se nero so mi mwana kila bandade ba kuobo ogenda alise ke gamero ngaki nyalera na ngeto mwana tagita asomeri mwana abande bakuobo no eno rio abana batari ko somiwa no bwatera itio ko genda ali ke gamero ki abana otebenga ki nimbwata abana tiniko someri no mugaka na mwaka naro ko korale gali akoligwa bakaso bia abana oro ya muswa dia ta ke zini ko moto ko masemi tawa ati moto ko tenga ki gende jena nere dio ko jena ya abana ko so no bosera bwenka togenda tugukwanira ikiagera ngo bosera bwenka bugukuna muina bwakuna na muino gaiga umwalimu nga nyomba muine asomete ko bwa nyombe yende nyombenke ose nyombene ne asomete ko bwe nyombendi nkiagera yacha umuralia na banda de ko unga mukona mangana bishop akwanire na uno mugaka enkero ntotagete ko gikeria chinyomba ibere mugaka gaikire ko nyora chinyomba cha beire ibere bono oto wanchirana no nyina bangina
Kero mugaka aletira umuntu kabe kisababu n'iki nyinge chikogera umuntu oleta abana babere gusiranya weka batatu lakini ko yanyalekanire bo tigatwanjirane yes umuntu nanjirane ngabono nimbate mwibuli ominto ngo bimabagende nale goteba iga makogoti ekero omugaka bwati chinyumba ibere bunere kawaida konyorore bwanjiriye inyumba muna nayo ratwale nonyene notwale chiombe chiao ibere konyorore birengere byakira se ngombe yemo wetani mwanya bantu nabo tutongire nagiaba nonye siasa okonyoro notaba public ile hote banga ninda segete kibirengere lyo nora okonyoro ukire abo mugirale ase ruto mwakara ase baba ono bakirete lakini nende nonye ni comment ngorore ngama eno yo toria omo nali goteba umugaka ekero gati nyumba ibere balance yes abagakambale ngorora bagwati nyumba ibere naende abana babinyate amo naende bagosoma amo okanyala ko differentiate oyo nyumba kino nyumba igo ebye bingo cyaka korunse abana bakine amo abangina bakine amo bagenda mugonda amo n'abana aba bonzi n'umugaka o balance oda balance dingi weje kyaho makoti abana nabo goenda amenye nyumba gete n'umugaka yes also mi abana aba made makoti obo faul asobo kima tari rasme ba msomo nabo mugaka basomya abana aba yes bakole school lakini garo kende muna Kenya chigazi chibole bwa aba bandu mugaka atika bekarakali umuntu akole chikondo bagende Nairobi rero nabo umuntu akogenda akole biashara iga nonye nika sita kisia nira akole biashara anyine masomo chibese cyabora utigera na form 4 uchange biashara kwanya umuntu agenda rero kwanya umuntu agole chigali umuntu agole amalimo umuntu obere nonye no umurai wetera se ko none chikura kwanyora inyumba yetasomi nande yabyoke uno mugaka ngikweje kyamubera ababono ekero babyukire abagamba bwate narogete ntobwate ali asumwa asali ali abagaka buna torega abagaka twense ntobwate narogete nga ali ase byamugire koru yes no konyora nande tugochaka korori biki bakwe babwanga wanyora gaigase aso amenyete muino kero genda akabasomya nyasaga balance nere nyasaga balance yale ki question onyora aba bafauliri naende baetaniri bali umugako mana gochaka kone bere gochia nando chaka koira na gochio maite na bo mungi nara mutebi nga genda nyumba muino alikuwa sokosona abana ba tiko maga ngantungo atutigete bona genda asumire kwa loso wanyora ubusira weka wabutuki yes zonale bateba bakaka balance yonsi to komanya mambia nyumba kieko byuka kubweyene geko byuka korwa anyoro ole katikati okuragerirwa uno mwana omo obona bwo bwansubo mogusi ogwanchereria yatokananga omugaka iganchereretie nyombende osanchete ngati gansomya bamuranti gabaswati oso mwana moiseke igonga obosera bwenka obwamate bwenka igobogocha bwabutokanande bwaba encherembe kabisa ase igonga unatwa kwanere kuruga igase kikaye kyobosera bwenka nga abagaka nana bagina tikato balance ebintu byonse akarto balance amangana ko baporonge tigandalike lichsms kiagera mbaroro bale 90 Margaret Magi otabire pamoja yobe shy following you live Dolphin Mora good evening nice topic watching you live from diaspora yule mmoja following Robert Nyakina watching live from Kisumu Amosi wakambuni from Wusi Coffee Farmers Cooperative Union following Piyamano sana Mose Rebecca Bochere Oino following up from Saudi asante sana Enoch Mukaya watching live from Kiambu Ekiongosi Savania on Serio watching live from Rihanna Abonchari Ndisi TV Igeo Semia ya tumanya nainde ya togokya yale tomogoko asenka nakera to kwaniranga obosera bwenka gwekaboli bwaboneka chinga kichisukuru cheigoirwe chinga kyabana bayigure bijya bakwande university yatokananga ngwekerere bitango gete byaba nabyo bitogenda tukukwana litukolya lero noyo minto Bishop Charles Musomisa boke anaboigo no mwalimu Peter Mausa ngwekerere nande abwabwa so wanchire ya Bishop no mwalimu Peter akale okonyoranga
omurugi narororo gose mugakana bwate musubati onde akabegete kando omongino yanda atakamanyeti akaramanyire che obosera ngo chirwo bwabuneka tuchakira she bishop na wora abuneke sasa nebo naro kumanya mera lakini pale bakumanya babero so amangana yuwa grega mangi yes kando naro bodo mutani netepi yes gure de tomo swati paka malemo ma dada bale dabe tomo sena yo kamo dada bale tamayo so binde ngo kala kana lakini asibi ko tabia alipokana mna ndio la banda baba somo abana asa ibo ko jalo kana ndio ana kore ko ile rumono yes na walo muradi amocheza muradi akuri ile rumono abe ko pega sisi ayeno mwalimu lakini ana kerebe kia vile kukunga kwa ndugu ya sokiri jira kwa timu na ngade ko ile ninjeri na sema ndugu magana ya ko be kuchunguru mo so abanda babono je mongoma dipasa omete abanda bano bwata bituko abanda ndugu kaba chumbe ndugu kaba dipasa omete kabisa nara enyo watu ligere abo matengi ayimba ya bwata ko nyoru monta atakunda asigita akiri one renka na bali ne familia ari na abantu bae buya lakini kwanyoranga noro kolete kire gendo isa kumanyekana mapema umuswati isa kumanya mapema maramuno mugusi usi ubu abe kwatu usi umuswati mugusi yako beroka mono ko bwaji kabla ji mugusi ata uwotira ukamugu akaneti sati andorane useti bosia boro manga pale sasa njana ko sabana ki umuswati ekere kwanyora umusata na bwata mpako wakande usina bwata mugusi tika ko beroka ko sinyo kwakajere to muchi mungata bana ba rubati ne kende rubimo ba umbiye bole aye matendi ngagenda mutwe njega ida tukasa kuna tikamenya rubimo kwa na menya te yes gosto ko nyara botange binto biro muswato ta nyara bota ndo kelinga ki aye bono ubwere te kuira ngora ekere kuira ngora osabenya sabu maika bantu malenga ngora nkonya bo na rudia bata banga obokonyi mwana ne iburarwe ubukuru asinyasa ekere kwanyora nga mana nara ngenda asiriru ngenda saba ngora tuba ninyi omeyo nyoro kwa yesa lidikwe mwakwera ni yes ye ukoje turwani wetera sama sama nyoro mwakwera ni uchakire kulinde familia lakini kana ko chaka chisegi segi ndikora takende ko chakire tasara mwachaka kutigana nungu sira bwa sareka lotore kula basibati abo bizimu ira ngora kerende tali kwanja kwa bakaka ni bibe bawo para ni bere no mundo mari kusaro era kwa taki kwa Muyamano sana Bishop noyo minto Peter muna ni Peter mausa muna tokanda tokwanera obosera ditukolera rego tokobolinga chinga kye chikuru chegoirwe chinga kye cha masomo nagenderete ibintu bire biyororo bikokera obosera bwabuneka boso boitongo bwenka kwanyaranga bwaturanire alafu enke yamanya kusalika pi abwabo konyorole mwalimu Peter yo minto Bishop yatokananga umugaka labda orwaje boliganya gitari yale yatokana ng'abantu bari areko abwate isiko muna gwateba bagakaba bwate isiko ngocha bari bana bacha karro mugaka bono yore nkaiga ostoka ngakai nanda bambara bya bagweke no mwa umugaka introduce ngana abana bane bona etoko mugaka odi chokoraki okwa mwako lya kara kule bona ngo ikerere nga abana bari bonsi ngocha bari kare bajire nache obwamata buna gbogoba mwalimu Peter monon muna gwatebire makogoti to kumnanyo muswati we bwaterere takunyara kubisa ugorito makomayo igon na mugaka wakore bintu byaye bobisi emeyega getenere kubetereria mugaka nataka kubisa aba ngina bane aso mungino uri bakamenya ya town mugaka tate abo mungino mwabo sirireka yes bona ne beterere byagendeka no nya kanyo mugaka kamubise dengaye ono woto kira ningo ore tamole ningo ore tekikari abangi nambanjete na barabuo we associate na aseba nyomire yes no bagoro bole me town nje boneka asegete asabo mugaka ona iboiri imanyiro amatanga no abangi nabantu bakumusega ngabono naye bwikoikora yes omongino yo otulumboka abana baye batulumboka bacha rende kwayania omongino ngina byaro siri
obosire goika osariki nje nago tebaiga nonye tukugikiria bagaka buna barete omuntu kabiri nande ntukwenda kweburia nabangina biburia nkikiagera gusi ayonsi aba obosira butari nyumba buya yagera omurembo boro mugaka ogenda kuyurigia andi nabuno omuntu kwenda kweburia abangina twekuru gutebuya twamana kubekera omwaka amagoso andi nari nteretie kero kino mwaka oreta bono nari gotebaiga ekero omwaka bwate omumbende twarenge ng'a iyo masomo y'abana nguturuba nari goika turubana omugaka kero kenda abagaka bachire koreta enyumba enke ekero emiaka yachire ngonyara bare kwaenera enyumba enke mono enyumba ekero emiaka yachire igo ngindete goteba onye kebetereretie omugaka arete omonto kabere tigamorete mapema abana barabake abo muramaja kumouterera ng'ataria amorete ekero amaremo atiruye bamurabe yateire amaremo nareko bakomugoso wakiaga akonyora ng'asita iyo agocha kumwatera igo nare goteba ng'a tiga na bishop ateba ekero yaikire koba naende tutanyare kori basi koirani magega etogwanchirana egere obosira bwa family bwekirane nomo abangina mbagusiga abana bamura mono nyore baitire no nyoro mugaka mugaka mbana bigubagaka bamura bagotenena kegima bago mugaka baita na kero bino mugaka oretire nyombe enke no boli mugaka gwata na barabo konye balete na omurano onye mbaraterwa okonyora kero munde balete baka amagoro narenga koira kwanyora kero naende boji gukunwa yes o elibirera lya memba gusira gwasareka kwanyora ngamo nanyina makuya buya mono sana tande to kwanera gusira bwenka nakobona kobwa mone topic ya lero ngane ringa chikuru njigoire institution chigenderete osembone gabane bagati kwa Sochi University abantu mbaje basoe abandi bayetire konyorolenga bintumbiro bikogera obosera bwasareka narutogenda kubona lituko lya lero bali batubate semtandao Facebook Ndisi TV News Digital, YouTube Ndisi TV News, abo na boto tweet @Ndisi TV. Abo iwe website yetu www.ndisitv.net. Namba SMS nabo ko boli boy. Boli bishop boli mwalimu. Odike go chake go boli nga nayo go socha ngi otabenga neke kera ngogera kere amangana yasale kasinga njobo sera bwenga tigato bolende 0792192834. Nabo igo abale amonaintwe as SMS ni Justin from Kisi and Nikondani. Alfred Mose and the beloved wife Dorka Nyambeki watching show from Omogonchoro. Yondega krokunganere Florence Sobi kuramenyingwa kwani Bishop Northern Mwana Grace Blessings Dennis Amo Nomo Meru bakwani bonsi in brackets kwani Bishop wakwani wena yes buyamono sana bunatogendete gukwanira igoro ye topic ya lero nkonyororenga obosera mbole bugocha bwasarika labda omugaka nkwaete omongina kibasanga kasebese ye omwana achachile school bunatwaika gukwananga omwana squeeze bana mbali gotigara isiko omwana kero omwana kwandale school yatokana kibese ichomongina kwaetwe wasomwaga kwaetu nga bekebese kando wachire wa kabese omonto wose wakorere gento gete bese chirinjira chira nechinga kichiri Bishop kochero bosera bwa muneka chinga kyecho kabisa nguna bagore chere seria ndio basoma ekero ko ya kolesia ndio basoma ikere tamo yes kiyo tuna ko jinsa mucha majimu abo mutabo tumajibesa ko tuna inyomba atakete ya radio yes ya radio yes sekiri ya kero boko no kwa ko ambale yes ebeseni atumi yo kwa ata abande bako tumu bicha ngurunga mutabo tumu bicha nyumba y'abandi ono muntu kae kala ko jo gutu muntu kulego wa ende ege nalo ta bankelinga ebeseni bitege na inde kuna wone ga wone na yema ma ko ko malisa inde ma ma kala ko na rutu mo ado sitari na utu ma no e yo ma no yo na asoma na ndaka nyore asili maete okoso mai abandi bali bakugatereria nga mwana etira obuwo nukumba bete ko soyara anyole nere bese akora bitu byayo ko kala chikweko yes kweko eliki yale ade skulu ndi utakunugo
dia tadi dengan kita tuan itu baru mana skulu nyoba mau dicibir mana skulu dari luar di sini dari luar iki jini dengan ngajaji mau dengan kita dengan kita ini nomor mau dia biasa dia kuat kau elinde dia dengan kita mau mesti akan nuna nih ke beda mesti kata ini mau itu mau orang kira seperti ini kira itu biasa jini dia mana dia kalau asal apa tuh vanta avere gioco nyoro na avoka vol mo di jibesa mwana kale ajere school iye ne sababu ngaki na ikwale ngama tukayo ke barua ko kala kwale na ikwale di jibesa otra ponge so mo na se sababu e masi e gol uwale poli abana mbande baro uwele ndio kwa gachu mo so no wende ndio mo so duata bana bangina bangi Pokoknya orang kata citense, nanti orang citense si sababu ini. Kini tuan terang asal sababu error. Ama itu mungkin rumah itu nggak mau kata di kau tabuati. Nah rumah itu nggak mau buat. Karena mau buat ini, mau kolej itu, di rumah itu sekolah. Lakini nasa bang, kita biasa orang di mana, di mana mungkin sekolah. Ibu ciri ya korak kini. Semua yang ada ini biasa, nama mau kan mungkin ada kalau mungkin tak segitu. Ada mau kolej mabit, nama pokoknya orang kaya sekejip. Iba kali orang konya, orang nggak. Você kulia kwanya orang ngese ya ile na ndio kwanya orang atakole tikende ndio kwanya bila mana sana Bishop Charles Musomi Saboke asenkwane yo bila mana sana mwalimu Peter unatoka nderetenga no bosera bwenka kuruge gandisi TV obwansu omugusi asite turanya no mangana ya utatiga egeta sendi kyandisi TV kyagara yachire nkuma nambelemo aiga gusi nechisa mujeta na ine igotoka ndato kwanera ngakinga kiki kisukuru kigandira tabonika okay abande bayirire abande baganda takwali sai ngogosera mbongo chabole bwabuneka omwana mpita kona rolenga kinga kyo mwana okobire kiwe school mwana lega kire school galia kona rolenga nkumbira nabana bange sana yatokananga abana mbaroro benyalete nabane mbaroro benyalete yatokananga abayibori mbonse bachire ku chase school eri bayiriro mwana obo bono riba ba komotiga ngoika balenga tikatomutigere kendegeke egero mwana yanya kutumia no bale bonse mongina no mwaka no wale che yatokananga omogaka bayiro mwana gosene imya mo for example yatokananga omongina ngere ko bule maswali ya so mwana omogaka igoro ngono mwana nga bona kibase ne choko mutigere emiyo kana ero komwa bona yatokana mwaka were desperate ngere ko bula ki nero na bwate na kirene ngokora yani basendera ndete yo kwa bwate temango wake ronde kwenzi mwana ndata gutigara igo mwana onyoro mwana watene ine bono yatokana nga lirie mwaka asukire ko chwa kesimi omongina orusia bese getabwate igo no maita bagina istari bako o yesa pa mwana uri bese geto senere kwa mose 500 che ubwama togoro che asobosera bwenka amwana oyo nakiakaro mwako ose mbomneke wikaboneke muraria nare goteba nga egero gusira bwenka butinene no mongina no mugaka mbagwenerete gukwani rugeyemo gutia sumwana ekero mwaka obiru mwana naende no bwa matobi ya mono mongina no mugaka kwa mwana wikisiko abagaka bange mbali gwikase mbali kumanya no nyene skuru mwana wasoma nganga kinoreka no mongina ogenda ano tukuja tuwasalibu n'abagaka kwanyora umwana ogukagera nga mama nero nzometi nonye mbesa umugaka naye kwara umwana toko amamu mwabonga ebese ka umwana ile school naye kwara mwa oranga mwenzi mugocha ginalo gotebegoro ya pocket money umugaka n'umuntu agenda kando mubora ningana ki irenga to kibese irenga to gutigera umwana muna pocket money chiruwa pabako komo anye no mugaka ayara lyo mongina aso mwana algerere tinga chibese chichi bali wailimo nchigenda nkebuchia nejinde buchia ano bono gusira buje bwasalikira umwana bwamba koranga mama nyanjete mono kubwa tata gwikirere nonye mukobati nonye na ebintu jeto kwanira kiende ogwanjire ngo bakolekera abana umugaka kakene na umungina nachite n'umwane umuchia wanyoro umugaka wanjereria balia bayiboiro muchia otiga oli ochete na mamuma nalo bateba bona tiga abana bonsi to batreat equally kyaya mambi na mambi ende to kumanya abagaka abange magoti yakero umwana mono balia abana balia ba cheto muchi igoba
bo faulu tindara tinga bali baibwire bali faulu kero mugako se koteso mwana kitana mama mwabo nka umwana yakwirana mukogoti osoma oliye bitabu omweli oye obirisa yes ekara birenza naende kwarengi kumutoroje nakie wa mato bwa salikira ekero umwana oya aitire nayo konyora none mugaka bona kwirana gutaso nate batanga abana imumwaiterera mwa konya baigori bonsi mwaiterera mugocha gwakania gesuko na tata tansometie takoretie iki amagose kera bete tweba lakini abantu mbali kweba makogoti kera bakolire skuru anye mbai pocket money no wate abamba etuya mbasometi kubuyangi na beka bwitikanete eba kuika kera bakolire mano bakolire form 4 bakolire university bacha kuyiza kuja muno sana mwana mpita asenge njenga neyo igonga gatobeke bintu teneni ebintu bibek teneni konyoro chinga kichinde kuna nateba nga bachire babere baikagaria bono baina bairo mwana kwa eri bono tiko mwana ande so mwalimu iro mwana class momoro KPCD yatokana nga omwibole yomo etomo gaka wose omongina otigere no mwana uri kideka nge 10 bari boka babere kiro akwanere bishop kyari gise tondo jenga cyatamire sana magana yo kapanga kasi responsibility mo ata kera mo ala de school na yo wate kirege bano mo na ata besa usuri kire ya wana da bo mo aka kibesa mo aka ya lo aka ne school fees kai lo mane pocket money kwa ga chu mano ligo se kera linya gore madam na yo ko ga dario la kana ko aka ne school fees wa iro mane pocket money no mo ga ko no that is no go so no bueno da ko manyanga ki mo aka ne ran ko mo ga jore no rende vinto via buya yes como agache de moro kinga ki abanda bangamo lakini wana muna nje tu wana tano mo ba so manyala na ki to ra mwana embuya mwana ta kwa sakare yes singi jongo ja bale February yes karama besa ke February na moment ke manya ki atubi ono to kai wa yes na ende keren ko mai bese ni ko mama mo oro kamera diga mama ana ke to ko matenga ya bona ya no diga ono so to ko musauri tu rango kwana mo rango kwana inere kwa kajongo sero manya mwana manya nga baibuli mbande ta ndari mo ibuli nande ta abaibuli mbakara mbande ta ga ande buya ba sauli ande buya bande ya buya mono sana igonga akara abaibuli toirira bana chikuru somwera mwana skuru moebesa muramo mwezi naende tika konya kumuira kando konya komatebia telebuya by the way onya besa kerenge matenga kike mwaganire kwa bwate ate yo mwana ki yaya nyetuse beseye bakanga kende kurende tika turasuka kana no mogaka egere muburinga nabwate ndengomete lakini tali ali guru ngaki ebesa nera ko mwana yoka telebuya igobosera bwenka igobo komunika buna baminto bakwanire ani orie kotukondani sana nikandesa nikondani salimia pasta ase obosera bwenka pasta wakwani ngumbuyamono sana gakorunga imeyobosera but siwezi fanya hivyo digango na erote ngata kora ego siwezi fanya hivyo erote ngata kora bo ero bweru siriororo and now I'm history I'm victim of having a foster father. I'm history CRE teacher. Abate bidengere labda obaide victim ya manganaya lakini boniga igare mwalimu history stroke CRE teacher ikiagera oetirayo na kwani yo mwalimu oyo ngwa manyire aja koriye so rende amanganaya ngoya etira tole gose ngoya ratole ase emechi obosera bo komunika asa manganaya to akwanire ase njo jinja cheito koligelinga chibicha mbuya chigo cha namalio gipetra mokeira gakale konte bigalinga chinsa nganga chire ko butoka asigonga ngana yale tolo kwaniranga obosera bwenkambo muneka ase njo chinga kechi school cheke chabana bakwanda chini institution au chinga kechi bana bakwanda chini first obosera mbo muneka tigatobo amo chinga kichonsi asenge ncho tocho kokolera yo minto bishop oyo minto mwana mpita inkura kwanire asengane yo yani okonye crown inkura nyakwanire egera buna tocho kokolera na rebo sabanga abaibuli
mano bali abana batara in school na sabe Nyasaye Nyasaye na bakuyo bachinjira igendo kyande byakabero mungu litubasa ko banka no mwana ja ku school ka ngano kale kolera ngano mwana mbati bese muka kabisa yenda serikali yenda sera usiye mchi yenda somo ya usiye MC mchumbe minyoka ndi nayo ngaki kero kyo no mwali mwata bali kana ngenda ku school na ro ya bana bakugoka bake school abana mbaru ali simbo basi bakagenda batatu bako bakikuligiga abana ono bana bali bakwatu jasiri bakikuligiga abana batenga ntwe toyo tamaxi nganaiga tobua nduru kwenyara abana bali bake express kilo ya mata manchene no kumwe kurega boke ndo aba bayikuliga simole amoraji tikagukira ngaukiretenka uchagokona imoka ikarakari rorabo kabumo ngaini kabumwango ndiyorore naye wasabire Nyasaye tinjira chigoke umwana agende esukuru mpija mono sana Bishop Charles Musomi Saboka senkwaningiyanga tiga bantu twe karakari kale kwanyore gwe karakarire abagota bangana kinto tereri ase ense monale mero kidogo akronga Mr. Peter Mr. ya charukire we ayesa Amogero David, and I'm listening from Kebirigo. I'm a victim. Uyo mse alisema mimi. Ogero ni mo manyete no mwalimu. So siesi kumusaidia batirende wono angebate birengwetera bare igakurukunganere Ogero David asante sana. Nere yale ngega iganga anyway sawa ya charukire kidogo inkyura kwanere ase amangana yunyabeke amo egere tosemye aba muri DCTV nga obosera mbobuneka wetira samangana ye school. Ekinda tebe mwalimu kokoti yes kelinga abagusi ba minto n'aba Kenya kwa ujumla wali bakulumba ko gomuno nale baligeretie DCTV kelinga amalimo mwana kusije ipolera ke yes obolemo olabolero mwano negetabu samusoma la bayiboli babwatira ne bonsi basomya abana babo bonsi n'abana abarabo bagere bikinsobo nkakiyere mugode karuto gukina kale tu ale kogere seito karuto basoma lito kweba nanje kana basoma role tiaria naira napaka kana agere limu chitu ngakiyore ngatukolagera ngakinyumba chire chimpe naira na nekero naso igabana ko mwabiki beskuru yes oromukia nagara mu chikuru sia bayiboli bayino kusumo igona le bateba bayiboli bonsi basomya abana yes naende owanjere nkobororo anye nomugaka kuba nyumba ibere nanya nisatu somi bonsi abakoibwa baiwe abawikaigatwa arabwa sinari bagoso lakini wikiranie nari gukorera iga abana bakora matemo a form 4 abana bakora matemo class 8 bonsi benyonere libaga nasi secondary school abali bakora 8 na abali bakora form 4 kero kende bagafaulu nyasaba bwatisi abali nande mu batiganka kibase nguje kiri cyabora paka nonye ni university umuntu mwana otigaraka niba hauti ni university nari bagi ko yaitire yes ekosi ya bora iko mwana yosira yes mune community waterana mwana gaitira ni university yakagenda kwa rumu chango mwana yaende school yes na kibese na kibora buno Bishop ateba ebyombe ne binge byigo konya onye ne umuyiboli otari kwenyara bujago se obato kwalema ebyombe byo kwalema konya na ndi kibese kinyinge mukoti igo abana bonse pi babutoka se bobene takoba nazo bende koba ne school onde tatige school kyagara chingaki chikoba wested chiro cha kutoka mukoti biyamana asante sana obosera bwenka kogwatirana beka mangana teneni yani mangana be open baro batamati teneni abarero igonga mangana be open nanda kara mangana be open yebinte bikwande nywe obuna bobosera bwenka bobesa kobuneka igonga na kekerenga yeke bindi kekego gosemya yakobokia andi kya gotebinga obosera bwenka bogenderere andi bunereka waido bosera bwenka lende ekyagere oyo mogale twin bali babere igaro oyo minto Bishop kwanyange familia yao munatujokole na Rose anaosia se origerere kwa mwana patseba mwana Jacqueline mwana Dan Miguel ndio kwa kwani kama yana ndio kile ya kabele ndawa
Kristo bonse kuri bando television chat. Yes. Na resonso. Ya kugirango. Yes. Mami Jumapi. Ore ne nyamuri gere pi, ore ne bando gengi. Na chama pe mama ni jinsa ne chingi. Yes. Na bali bando mo kuri ye na ba ko tanga bishop isa ko ore namba yao ngai. 0727 979 186 0727 979 186. Waka kada tu aku le pin. Na do tenara waka bono ona trasi le pin. On tingina kubatis. Yes. Bimoro sana senge njonga obuna bwobosera kwanirye familia ya na mwana wa yana abana baye obuna bwobosera bwenka ekyagera ngobosera bogochakira nyomba yomuto bishop yomuto Peter karabwa chakire nyomba bwaba connected na ngo cyase as institution yo korende yonse to kwandira ngane you by the way ekyara bosera bogochakiranga bwamaya kogandira omwana Peter asenge njuye chinsa cha to mnyokiri family ayo mubaberega tokole na nje digang kwanye familia ne kwanye mongana Phyllis Moige yes kwanye abana bane Lyson Freddy na Larry Ivan bandire tibono iramba kwani na bakwani ande njirande gocha na kwa ndai ndaga ndaga na ndo mungino ne Phyllis yakara na ryomba ande ngamu kwani ryomungino mwao kolokuna oyole makabya koloko ani mora yo ba societe buyaka bakiri buyaka basomi buya bagangaja mama makobyara abano nabandi ari mukwani nabakwani n'abantu bonse banyaramba ko ndumura abakoyo n'abakwani ngwanya bibuli bane yes my dad so tata ko kwa Nyonsi Mwenga mama ko kwa Teresia Nyarangi bakwani bonse ko ramba yes kwani abali bibonse pi bawo ramba na chitundwa cyose cyabonye mututa cyache naenda makoba bingo na kondera bali na mwako yoiga mbangi ni yake bomo director obo igo nabo kwani bonsi naenda bigato konya sogole yes mbije mono sana asenge njoye chinsa chatamire sana chisa jeto nkwera chire asenge njonga mangana mayango chiko chale igo mono chinga kechi tikatokolerega abo tokotebanga tikobosera bagendere nande weekend to chitoreta topic yende konya korocha topic nero to banta kwanira abago to mas SMS yo tebanga ki kamuranche so wanja kweno kwanire enganeye kolende ase weekend abakonyoranga watomire